Ҫут ҫанталӑк ӑшӑтса пынӑ май ҫынсем те вӑрмана канма, уҫӑлма тухма пуҫлаҫҫӗ. Тӗтӗмленӗ какай, пулӑ, ытти апат хатӗрленӗ чухне кӑвайт чӗртеҫҫӗ. Ҫавна пула пушар алхасма пултарас хӑрушлӑх та пур. Ҫакна районсенчи ҫӳп-ҫап полигонӗсене хупасси тата ытти ыйтӑва сӳтсе яврӗҫ эрнекун ведомствӑсен хушшинче иртекен комисси ларӑвӗнче. Чӑваш Республикин ҫут ҫанталӑк пурлӑхӗсен тата экологи министерстви пушарсемпе кӗрешмелли пӗрлехи план хатӗрленӗ. Ҫакна валли 22 миллион тенкӗ ҫурӑ уйӑрнӑ. Унта 169 техника хатӗрӗ хутшӑнма пултарать. Экологи наци проекчӗн вӑрмансене упрасси проектпа килӗшӳллӗн вӑрман хуралӗнче тӑракан техникӑна туянма 26 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Ҫавӑн пекех хытӑ каяшсен полигонӗсене хупасси ҫинчен те калаҫрӗҫ. Унта та час-часах вут алхаснӑ тӗслӗхсем пулнӑран вӗсене сӳнтерме уйрӑмах тертлӗ. Ҫавӑнпа та ҫӑлавҫӑсем питӗ асӑрхануллӑ пулма сӗнеҫҫӗ. Халех полигонсен вӑрмансен чиккисене чавма хушаҫҫӗ. Шыва кӗмелли тапхӑрта республикӑра 13 пляж ӗҫлеме пуҫлать. Вӗсен те халь хатӗрленӳ тапхӑрӗ пырать.